السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: أستعيذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Muhterem aziz cemaat, Kur'an-ı Kerim'deki her bir buyruk, ey Müslüman, ey mümin, ey Allah işengen kişilerde başlangan buyruklar, şu sili bizge düşüdüğen ve sili bizninki muşu naq hazır haletimizge kılgan bir buyruk. Rabbimiz deydi: Ya eyyühellezine amenu, ey müminler, sizlerge Ramazan farz kılındı. Bu bir emir emir buyruk. Ramazan sizlerge farz kılındı. Xuddi sizlerden ilgirkilerge farz kılınganday. Hem de bizden ilgirki tefsir Kurtubi'de muşu ayet-i kerimini tefsir kılıp Yahudilarını, Nesaralarını Ramazan'da farz kılganlığı, Rabbimiz Celle ve Ala Ramazan'da farz kılganlığını deydi. Bular bu Ramazan'dan ki Rabbimiz Celle ve Ala farz kılgan haletide tutmayı bular özgertip etken. قال الشعبي وقتادة وغيرهما: فإن الله تبارك وتعالى كتب على قوم موسى وعيسى صوم رمضان فغيروه. Rabbimiz Celle ve Ala Hazreti Musa Aleyhisselam'ın ve İsa Aleyhisselam'ın kavmine Ramazan'ı farz kıldı. Ular Ramazan'ı özgertip etti. Nesaralarga 50 gün Ramazan tutmuş belgilengen. Aslida sal ozken, ular shundoq o'zligidan ko'paytirilib 50 kun kuchlik Ramazon tutish belgilangan. 50 kun issiq vaqtida Ramazon tutib bo'lolmay bir odamga bir ig'irchilik yetib og'riq qolibdi Ramazon sababli. Shuning bilan buni sal havo so'rilganda tutili deb vaqtni o'zgartgan ekan. Masalan, biz ham shu Rabbimiz Jalla va Alani bekitgan shu oyda ba'zida shu issiq tammuzda keladi, ba'zida havo sovuq hozirgidek vaqtida keladi. Biz Rabbimiz Jalla va Ala belgilagan vaqtida Ramazon tutib kelyapmiz. Lekin ilgarikilar shundoq hamma jihatdan eskilikni jiq qilgan odamlarni, biz jiq eskilikni qilgan bo'lsakmi, resmiy ahkomlarni o'zgartirish. Biz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ummati buningda biz chin qildik. Yahudilar va nasaralar buni o'zgartib etgan. Kema kutiba alallazina min qablikum degan oyatning tafsiri shu. Ilgirkilarga Ramazon farz qilingan edi, shularga o'xshash sizlarga farz qilindi. Yoki sizlarga farz qilindi, bu Ramazon ilgirkilarga farz qilingan edi degan shu mazmunda bu oyat karimada Rabbimiz Jalla va Ala bizga shunday turdi. Hamda Ramazonning hikmati sizlar la'allakum tattaqun. Menden qo'rqishinglar uchun deydi Alloh. Ya'ni menga taqvodorlik qilishinglar uchun. Biz hamda bu oyat karimani güzelki olgan vaqtimizda Ramazon tutib qandaq taqvoligimiz oshadi deydigan bir savol qilish mumkin. Birinchi, Ramazon tutishning o'zi taqvolik. Ba'zi amallar bo'ladi ekanda, masalan, zakotga o'xshash, jihodga o'xshash, namozga o'xshash, hajga o'xshash, bu amallarni Allohni biladi, shu ibodatni qilayotgan insonni biladi, atrofidagilarni biladi. Ramazonni shu jamoat. Ramazonni shu odam o'zi biladi. Kim biladi? Alloh biladi. Boshqalar bilan bilmaydi. Masalan, deyli, iftor keladi, Ramazon tutdim deb. Ammo tush vaqti suv kirib, iftor qo'yib, tomoqni obdan yevilib, suvni obdan ichib olib, yani Ramazon tutdim deb og'zini yetib yuraversa, boshqa odamlar bilan bilmaydi. Bilmaydi. Shuningga bu Ramazonning masalasi boshqa ibodatlarga o'xshamaydigan tarafi mana shu. Faqat Alloh va shu odam o'zini biladigan ibodat bo'lganlikdan bu insonni taqvolikka undaydigan bir taraf. Va shuningdek Cenab-ı Allah'ın hikmeti şu ki, şu bizning tariximizda bu Ramazon munosabati bilan nurg'un odamlarning tövbe qilib qolganligini bilamiz. Tövbe qilgan odamning ko'pinchisi Ramazonda tövbe qilgan. Har birlariga uchragan bo'lishi mumkin. Shu o'g'ir qilmavaz, egiz past ish qiladigan har bir yurtda shunday odam bo'ladi ekan, shu odamlar ham shu Ramazonda tövbe qilib qoladigan ishlayapti. Ham odamda hamma odam undan bo'lgandan keyin ma Turkiyachilikda tövbe qilgan odamlarni ko'rdim. Vatandaşlar jiq tövbe qiladigan ishlar jiq bo'ladi. Bular Urumchining sharoitida jiq odamlar tövbe qiladigan ishlar bor. Mush Ramazon munosabati bilan. Eningdan boshqa bizni taqvoliqqa olib boradigan amallar Rabbimiz Jalla ve Ala bizga bekitgan amallarni texmi astoydil qilishga tirishimiz. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam degandek, "Buniyal islamu ala khamsin: shahadati an la ilaha illalloh va anna Muhammadar rasululloh va iqamus salah va ita'uz zakah va savm ramazon va hajjul bayt man istata'a ilayhi sabila." Islomning 5 asosli prinsiplari. Birinchisi tavhid jamoa. Rabbimiz Jalla ve Ala'nı yegane, tengdaşsız güç kudret egisi deb e'tiqod qilamiz. Buni chin qalbimizdan ishonamiz. Allohning yegane ekanligiga va Allohning qudratining cheksiz ekanligiga, mushtabda mushu taraqqiy qilgan dunyodagi butun zolimlar birlashgan taqdirda, parcha-parcha emas, hammasi birlashib butun bo'lib kelgan taqdirda, Rabbimiz Jalla ve Ala agar shularni barbod qilaman desa, ko'z yumib ochib shuni vaqtimi tez vaqtda shularni barbod qilib. Chunki qilgan buni. Qur'oni Kerimda Fir'avnning vaqaliklari so'zlanadi. Ad deydigan bir millat, bir qavmning vaqaliklari so'zlanadi. Samud deydigan insonlarning vaqaliklari so'zlanadi. Shularni Janob Alloh halok qilgan. Halok qiladi. Unda nima uchun hozir qilmaydi? Buning hikmatini Rabbimiz o'zi biladi. Ammo biz ustimizga tushgan vazifada, ustimizga tushgan irodada ching turamiz. Şunun Allah'ın bu tarafiga iymon etimiz, bu shu e'tiqodda yashaymiz. Bu munoyati dinimizning muhim bir qismi. Muhammed Mustafa sallallahu alayhi ve sellem iymon etimiz. Iymonimizni davomli yangilab turamiz. Bir qitim iymon etib qo'yish bilan tugamaydi. Davomli Janobi Rasulullohning bizga bo'lgan risolati va payg'ambarlik vazifasini to'liq ado qilganligi uchun bu iymon nikmati bizga qadar yetib keldi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bir tarafdan payg'ambarlik alohidligi bo'lsa, yana bir tarafdan inson edi. Agar insonlik tabiati bilan g'ururlik qilgan bo'lsa, suslik qilgan bo'lsa, ojizlik qilgan bo'lsa, ma iymon nikmatidan biz bahramand bo'lolmagan bo'ladi. Shuningga har bir mo'minning mu'min bo'lishida, musulmon bo'lishida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning aytib bor. Bizning shuningga dunyo oxiratlik shafoatchimiz va eng cho'ng bizningki ulgimiz, yegane ulgimiz, insonlar ichidan chiqqan, ammo yegane ulgimiz deb buni davomli shundoq eslab turamiz, durud o'qib turamiz, salom yo'llab turamiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Mana bu iymonning birinchisi bu ekan. Alloh iymon etish, Rasululloh iymon etish, shundoq keyni keyni keladi. Ikkinchisi namoz o'qish deymiz. Yani bu namozni davomli o'qib kelyapmiz. Ramazon munosabati bilan namozlarimizni qaytadan bir tekshirib chiqish to'g'ri keladi jamoat. Namozning boshlanishi pokizlik, e'tiqod. Shu endi uni ochiq desak, shu ishtonning ig'ini nihoyat pokiz yuvish kerak. Pokiz yuvib, ulamolar deydi, ishtonning ichidagi ishtonni yuvib, siqib, shuni ichsak, ko'ngil ko'targidek bo'lsa, undan pokiz bo'lgan bo'ladi deydi. Tarixni komil olamiz. Namozni nihoyat oldirash o'qiydigan ishlarni shu Ramazon munosabati bilan biroz tuztimiz. Hammamiz tang. Bu har biringlarga emas, o'zimga deyman, barliq qarindoshlarimizga. Biz shu Istanbulda namozni ishitib o'qiydigan bir yerda yashayapmiz. Ko'pincha unutamiz buni. Dunyoning boshqa yerida unchalik ishitib o'qimam, Istanbulda namozni ishitib o'qiydigan bir odat bor ekan. Bu odat bizga albatta ta'sir qilib qoladi. Diqqat qilmasak. Ramazon munosabati bilan namozni sal oldirmay o'qiymiz. Undan keyin jamoat Hem de olaplama 50 yoshning apchorisini olganda sal undaq o'zimizning ahvolimizga diqqat qilish kerak. Soqolimiz qisqa bo'lsa, uzatib qo'ymaganda sal qo'yli. Chunki yosh bir şey bor endi. Yosh bir şey bor. Bütimiz böyük samsun deymiz bu biz endi. Ertəgün Allah'ın huzuru ketib qoldigan vaqt yiqillab qoladi. Unda bo'lganda biz bir qadar ilgirlash to'g'ri keladi. Zikr tasbihlarni o'qiylik. Ay, namozni o'qib darhol chiqib oldirmaydi. Nima ish qilamiz jamoat? Nima ish bor bizga? Mana hozir bu taroveh 8 rakat o'qib bo'ldik. Hozir to'xtamay o'qisak 1 soat qolmay tugaydi bu namoz endi. Biz bunda yugurib chiqib nega chiqdimiz biz? Shu yugurib yurib shu holatga keldik. Bir odam shunday deganda, bir oldirash ishim oldirash desam, shunday oldirash yo'lab yurib har yerga unutib binosam qiladi. Ha, shu hammadan tushadigan gap shu. Mundaq oldirash cho'glab yurib, har yerda bir 2 qavat, 5 qavat bino bo'lamadik. Man oldirashlar turmaydi. Bir oy Allah'ın rızalığı üçün bir ay zikir tesbihlerini obdan qılalı, namazını obdan oquylı, ibadetini obdan qılalı. Mana bu şu taqvalıqqa ep barıdır. Şu Ramazan münasebeti bilen yani özümüzü ıslah qılımız. Bir qur tekşirip çıqımız özümüzün əhvalımızı, əhvalatımızı. Ondan keyin bu başqalarga işləgən xo'jayinlar Ramazanda iş xizmetçilerinin bir saat bir vazifesini sen yengillatib bersangiz Cenab-ı Allah mal mülkü bereket verir. İcarege beriyotgan dukkan o'zimin egalari bir az agar imkon bo'lsa kirani 100 lira olsun mayli, 500 lira olsun mayli, Ramazan münasebeti bilan bir az yengillatib bersak, bu obdan Allohning qullari emasman, birimizni ijara beradigan qilibdi, yana birimizni ijara o'ltiradigan qilibdi. Shu munosabat bilan shuni qandoq yaxshi bo'lsa. Shuningdek endi bu yerda namozdan keldi, namozdan keyin kiradigan ikkinchi, uchinchi o'rindagi dinimizning turki zakat. Zakat nihoyat muhim jamoat. Bu zakatni Ramazon ichida berilishidagi sabab Ramazonning sirtida $1 bersak, $1 ajri bo'lsa, Ramazonning ichida $1 bersak, $70 chulik ajri bo'ladi. Şunun selef salihler nima uchun bu zakatni Ramazonda beradigan qildi? Bu zakat degan narsa farz bo'lgan vaqt o'dilib berib turadigan amal. Nima uchun Ramazonda beramiz? Buning hassalab ajri bo'lganligi uchun foyda oladigan amal. Mana bumu bizni taqvoliqqa olib boradi. Sizlarning taqvo bo'lishinglar uchun Ramazonda Rabbimiz jalla va ala deydi Ramazonda sizlarga bekitib berdim. Mana bu muhim bo'lgan amallarning birisi. Va shuningdek biz hozir tutayotgan Ramazonimiz bu nihoyatda muhim amalning birisi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Ramazon to'g'risida bir odam Ramazon tutdi, ammo yolg'on gapni tashlamasa, ya'ni shu to'xtamay ko'nab qolgan eg'iz gapni qilaversa, egiz past gap qilsa, bu odamning och qolganligiga, susuz qolganligiga Allohning ehtiyoji yo'q. Savm deganning yana bir ma'nosi Qur'oni Karimdagi ko'rsatmaga, ifodaga qaragan vaqtimizda savm degan gap qilmaslik degan gapgan asli. Maryam surasida Rabbimiz jalla va ala Hazreti Meryem anamıznıngki Ramazanı to'g'risida gap qilib, Inni nazartu lirrahmani savma. Men Rahman Taala va Taqaddasning rizoligini izlab ro'za tutdim dedi. Bu ro'za gap qilmaydiganlik ro'za ekan. Gap qilmaslikni niyat qildim demakchi ekan. Gap qilmaydigan bo'ldi. Ham biz gap qilamiz. Ammo to'g'ri gap qilsak bo'ldi. Ilqima dunyoda bilan gap so'zlar kelgan vaqtda bir oz hamda mayli telefonda gaplashadi, mayli xabar o'qiyli, foydasiz gap so'zlar bizning tilimizdan jiq talaffuz qilinmasa bo'ladi Ramazonda. Chunki xatolik qilamiz. Mana bu taqvolikka olib boradigan yo'llar mana shu jamoat. Alloh hammalardan rozi bo'lsin. 2026-yili Rabbimiz jalla va alaning ne'mati bilan bugun o'zi 2-oyninki nechinchi kun oldu jamoat? 19 kunisi, 18 kunisi kelgan. 18 kun çarşamba kunisi akşamda taravih kuni boshlab olgan bo'ldik. Hamda jamoat shu misol yana bir narsani eskartib qo'ygim keldi. Turkiyaning o'zida oy ko'rganlik to'g'risida aniq dalil bo'lmadi. Saudiyada oy ko'rildi, ko'rilibdi degan gap so'zlarni angladim. Salaf solihlarning shundoq bir so'zi bor. Shulardan Sha'biy deydigan bir zot deydi. لو صمت السنة كلها لا أفطرت يوم الشك. Men bir yilning hammada Ramazon tutadigan bo'lsam, Ramazon tutayotgan bo'lsam, shak kunda Ramazon tutmayman deydi. Shak ulab qolgan. Biz mana Turkiyadagi musulmonlarga nisbatan shakka hisoblanib qoldik. Namozning vaqti farqlanmaydi Saudiya bilan, ammo Ramazon qo'yadi oy ko'rmadik deb shundoq hozirgi shunday ish bo'lib boqmagan. Nihoyat oz bo'ldi bu ish. Budan bizga to'g'ri kelib qoldi. Shuningga bu shak kunida Ramazon tutmaslik afzal. Tasodda keyincha Saudiyaning to'g'ri chiqib qilib, ulamolar Turkiyadagilarning Ramazonni bir kun kam qoldi, biz qanday qilamiz jamoat? Oxirida 7 o'tkazib qazosini. 7 kun Ramazon tutib bo'lmaydi. 7 o'tkazib qazosini qilamiz, uni gunohlar bo'lib ketmaymiz. Ham shu jamoatlar ham shuning bir qo'limizda ochiq ma'lumot bo'lib qolg'ay. Va axiru da'wana alhamdulillahi robbil alamin.